Što je s ovim mojim Sričevićem? Tražim ga već 3 dana, niđe ga nema. Nema ni na telefon je nedostupan. Što je ovo nema niđe? Vidi budale tamo. Eno kupa se. Oooo, ko da će kijametski dan? Sričeviću, pa gdje si, nema te 3 dana te tražim. Niđe te nema. A moj striko, pa šta je tebi, jesi ti normalan? Znaš ti da je avgust? Hajde! Da ovo neće, kijametski dan, ti si došao kupati! Ma kakav kijametski dan, evo ja umri od vrućine! Koliko mi je vrućo! Jel ti hlada donesem peškir iz auta se obriše? Pa šta će mi bolan peškir, hajde večeras skokovi, hajde skočim prvi put ja i ti!